spodu imamo enake akorde kot v kitici, torej C, G, A-mol, to se dvakrat ponovi, potem pa je D-mol, C, G in F, G, C. To je kitica, potem pa je prehod iz kitice v refren. Zaigramo peto struno na C, na kateri držimo prstanec na tretjem polju, na peti struni. In potem spustimo prstanca in s sredincem primemo na peti struni na drugem polju. In še to zaigramo. In potem gremo v refren. Torej A-mol, pa C, dan si oč, pa D-mol. Kaj pri tem nas pa C žene, pa B, kaj pri tem nam G daje moč, da z varnega zavetja, pa C, odletimo proč, D-mol, kakor ptiči z C gnezda. Tle pa smo dlje časa na B-ju, le vezi nevidne nas vezale bodo skupaj kot ne, pa C, koč. In te dva dela v pesmi se ponavljata, kitica in ta refren.